Nyob zoo, hnub no ces dag khoom tuaj ne. Kuv muaj qhia hov seb yam dab tsi, muaj qhia seb yam dab tsi ne. Muaj qhia dab tsi kuv liam qha peb na. Hnub no ces dag los ib tuag nkaus ces mam tuaj txug ne. Seb kuv qhia seb yam dab tsi os. Seb no ne. Cov khoom cov no na, tuaj los ntxiv kawg li hab lauj. Xoo mav ne, tus xoo mav teem Xeem Las tus ne. Xoo mav teem Xeem Las ne. Tus kuv dag ha nyob teem Xeem Las, xoo mav. Seb kuv qhia dab tsi. Khoom xwb, kuv qhia khoom na. Lub zoo tiag tiag. Ob txheej os. Ob txheej tiag. Seb na, twv seb yog dab tsi. Twv seb yog dab tsi. Mas nam, tshuaj pleev ntsej muag, tsis muaj hav, tsis muaj quav naav na, hav tawv ho. No, yam kuv hav hav ces kuv sim yuav tuaj dag tuaj pleev lub no tag seb zoo nkaus tsis zoo lawm. Seb kuv puas hav tawv os. Kuv ua num ces hav hav tawv ces kuv pub kuam kav ces kuv yuav los tau na. Ua tsaug rau tus kws xa khoom tuaj rau kuv, kuv txais tau na. No kuv txais tau lawm. Kuv siv yog muaj tuab neeg siv tau no ces kuv tseem yuav dag ntau tuaj muag na. Yog zoo mas kuv li mam dag ntau tuaj es tus xav yuav ces tuaj yuav ntawm no na. Hais ntawm no kuv dag tim teem Xeem Las tuaj, dag teem Xeem Las tuaj na. Es yog leej twg xav yuav los no ces kuv pleev seb puas zoo li. Hnub puav qaij tes es leej twg xav yuav no ces kuv li dag tuaj na. Ho tus no ces yog tus pam ne, kheev maim ib tug pam na. Lub no ces yog me paub dab tsi. Kuv Twb tshuam tas ib yam moj moj nab, qhov ncauj tsis tsis phem li na, tsis tsis phem ces kuv dag ob lub ua ke tuaj, dag ob lub ua ke tuaj ces ua miav xib kuv si na, tsis poob nyaj, tsis poob nyaj, yus poob nyaj lub tshuaj xwb no tsis poob nyaj cov qe chej ne. Ces lub no yog me paub yog yoom dab tsi, kuv yoom lawm, kuv yoom lawm ces kuv taag ces kuv li dag tuaj na. Lub no tshuam moj nab hab ib yam moj moj qhov ncauj ces na, moj moj qhov ncauj ces tsis tsis nab lwm li ne. Ces muaj cov ntxuav, muaj cov ntxuav nab ne. Yus tsu ib ntsis tshuaj, yus tsu ib nco ob nco no rau hauv mas ntxuav tag mas yus lub qhov ncauj mas nov ib yam nov khooj khooj hab nov huj huj xwb, tsis nov tsis dab ntsi na. Ces kuv yoom ib lub ces taag lawm. Thaum tus txiv nrug tas kuj sim twv ib yam twv online li ces hauv kuj xav tsawg teb tiag ces twv los xuav ces kuj xa lub no tuaj ces ib ntxuav yuav laug ib xyoos na, ces mam tag. Ces nws tuaj dag lub no tuaj, tab lub no mas zoo rau cov mob covid, mob covid ib yam mob nqus hab txhaws ntswg hab khov thawm thiab ne, khov thawm thiab ces yam tso tsis tshua los paa li. Ces muab cov no tsu ib ntsis rau tom hauv qhov ncauj es yus npuav xwb, yus npuav npuav xwb ces xam maj ua tau yus lub qhov ntswg khooj khooj thiab ne, hab txhaws ntswg thiab na. Ib yam yog mej txhawj, mej muab los tshuaj yam twg tej txhawj ces mej tsu no ob nco peb nco, ob peb nco tej rau hauv lub tais txhawj txhawj rau txhawj ywg. Mas txag ua yus thaum twg yus muab hlo yus txhawj hlo los mas txag ua yus hu paj qos ntawg os, yus hu paj qos ntawg li ib yam siv muaj zus txhawj them nej txhawj yus es ua yus hu paj qos ntawg li ne. Tab mas txhawj tag li mas txhawj tag ib zag sib ntsis, txhawj tag ib zag sib ntsis yog hum mas ua li li os. Yog tus xav paub tshuaj txhawj no ces li mas kuv maiv tuaj rau kuv na. Tshuaj txhawj kuv tuaj yog tshuaj Hmoob xwb, qha yus yooj yim li xwb. Ho lub no ces lub tshuaj mob nav. No tus pam qhov maim. No, cov no ces tshuaj puv qaij na, tshuaj puv qaij. Kuv dag los tuaj txug kuv zag me qaij txug tom haiv lawm hab, ces kuv yuav thaij kuv cov me qaij rau mej saib hab. Kuv pub los peb zaag, plaub zaag cia caj li na, plaub zaag cia caj muab lug lug li na. Muaj ib tug nyab kwv tuaj, kuv tsis paub dag, nws kuj kuv pab nws dag no ne. Nws kuj kuv pab nws dag no ces kuv dag los tsis pom tuaj na, tsis tau ntau mas ces tus nyab kwv yuav tus twg pom, tab nws tas dag los tuaj ces nws yuav ob pob peb pob tej no ne. Leej twg xav yuav ces kuv nyob ze ze ntawm wm npaj xav Zeb Xu Feej no xwb, leej twg yuav ces hu tau kuv ne. Yuav es yog leej twg xav yuav no ces, xav yuav ntau no ces li hu kuv, kuv pab dag has tuaj na. Dag has tuaj ces kuv ua kuv nqe zoo nkauj xwb. Kuv pab dag, kuv pab dag ces kuv ua tus nqe zoo nkauj xwb. Kuv tsis yog ib yam yuav dag tuaj muag, ib yam luag tej cov dag dag tuaj muag tej ne. Yog leej twg xav yuav lauj no ces leej twg hu maiv tuaj rau kuv, kuv pab dag. Ho leej twg tuaj tsawg teb tuaj no, hu lam kuv tuaj pab dag. Es muab tso rau sau no ib, cov no tshuaj puv qaij mas pub los me qaij caj tag kev os. Thaum ub ces nyob ze ze kev ze ze heev li ces tsis caj li ces kuv yuav los peb pob lim lim tuaj pub ces pub tag ces kuv ob zag me qaij caj caj. Nyob ze ze kev dawm tsheb xwb os. Tsi daim tsheb mas tsi muaj ib tug ntsoov poj ib tug peeb qo kuv tas tib zag li na. Kuv txi nrho kuv pum no ces kuv me qaij ces cas zoo tag kev, hlub los zoo tag kev hab, tsi tuag li na. Es yog leej twg xaav yuav ces hu tau kuv. Thaum mas kuv yuav kuv tu qaij los ob peb xyoos tus tas no ces kuv yuav tshuaj suav ua luag tas muaj cov nam hwj lug ia dom ib tsuas haus ces tuaj caj ntag tsi caj li. Ho muaj cov yuav tshuaj suav, tshuaj qaij tso quav dawb hawb pob ntag suav ces yog lug ua npaum twg no los tsi caj li os, dog mus plaub tsib zag qaij ces tuag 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 tag tsi tshuav, ces zag ces tsi tshuav ib tug li os. Tab tsi hlo kuv pum no ces ib zag lauj no ces ib yam ua yog nyob ze kev xwb cheb luaj luaj xwb yog nyob rov qaab tsi xob muaj kev cheb ces ib zag qaij lauj no ces kuv npom nram qhov lug las tuag ob tug txug peb tug xwb os. Ho tsi muaj thaum twg kws yuav tuag tag nrho theej zag qaij li na. Yog leej twg tsi tau sim pub lauj no ces tus yuav coj pub sim ib pob ob pob ces na. Thaum me qaij hov nyem dhau ces yuav pub tuag, yuav pub tuag. Leej twg xaav yuav lauj no ces hu, hu dag los tsi paub tus. Leej twg xaav yuav ces yog ib ob hnub nyem no xwb os, yog dhau ces leej twg xaav yuav ces yuav rov tom yuav mam rov dab dag tuaj na. Nyob ntawm peb no kuj tuaj muag muag, kuj muag muag tag, kuj tas yog kuj muag zav lem xwb. No kuv tas kuv tsis yog yuav tus muag, kuv yuav tus kuv pub xwb, yog leej twg xav yuav no ces nws paab tus nqi xaa rau kuv xwb, ho yog es kuv dag tus xwb. Li no na, yog leej twg xav yuav ces hu tau kuv, hu tau kuv, kuv mam ua tus nqi zoo nkauj rau leej twg na. Ho yog muab hais rau sau nuav lawm ces ib txhia ces kuj cov muag ces kuj tsuas tas kuv fav zav no na. Es yog leej twg yuav no ces hu tuaj tseg teb ntawm kuv lub Messenger es kuv li mam qha, kuv tsis muaj ua cas ces kuv li mam qha ne. Ho yog qha rau sau no ces kuv tsis qha. Hais ntawm no ces kuv dag tuaj ces taag, cov nuav hab cov nuav ces taag yuav los xyaa pua nyaj lawm os, yuav los xyaa pua nyaj na. Twg xav yuav no ces tuaj yuav tag. Yog koom kuv ob lub no hab ha tag npaum no, koom kuv ob lub no hab ha li tag, yuav los xyaa pua nyaj. Ho yog tuaj cov no xwb ces tsis tag npaum hais. Kuv ob lub no ces 100 ntau lawm, 100 ntau lawm. Ces ua li na, ua li xwb os. Los ntev ntev lawm ces ua nuav xwb, es leej twg yuav no ces kev npam rau kuv tus Facebook es kev mam hu maiv tuaj rau kuv na. Nyob ze tam no tim no ces leej twg xav yuav no los li hu tau kuv es kuv li mam xa moog. Thaum yog cov nyob deb lawm ces kuv tsis paub ntawv ces qhia kuv xa tsis los lawm. Yog cov nyob ze no ces yog kuj ib peb ib khu hais no xwb ces twg xav yuav ces twg hu kuv es kuv mam xa tuaj na. Ua li xwb os.